India mate Bharat kelarji pu alam abangke. Ladak pen sitame penan amonit atum abangke ladak kelarji aphan amen pen theklong pen penan atum abangke ladak social media along sitame chedanlo. Ajahak atum abangke India meme, ajahak atum Bharat meme, ajahak atum India si nangji, ajahak atum Bharat si nangji. Lasi laso adim along abangke Godi media atum abangke ladak poll si bonailo, India tong nang ma Bharat pusi kenanglo, lelo. Lasi 70 years itum independence longdet pen sitame non kelarji alam abangke kopilo mati. Lasi laso non kelarji alam abangke kopilo. Nang la ko pol lahai sok controversy non kedo abangke latum lam kachedan lahai sok ajoine abangke. Lasi ladak India lapen Bharat pu amen kelarji pu adim abangke. Lasi first itum laso sok ajoine pen itum non dak. Lasi sok itum hai pen itum non dak dak understand buji dam sinang. इस समय की एक बड़ी खबर आपको बता दें कि भारत और इंडिया में क्या फर्क और क्या समानता है? Bhajpa, can you challenge India? क्या भारत का नाम बीजेपी रखेंगे? आपको बोलना है vote for India, बोलेंगे? गोदी मीडिया अगर नहीं हो तो ऐसे मुद्दे हवा हो गए होते, उड़ गए होते। Okay, lalo India first constituency along ketok ateng te da Bharat means India means Bharat, Bharat means India. Ladak sitame tokdakpo. Exactly la constitution's first page along la number 1 along si dak toklo. India means Bharat, Bharat means India. Sitame tokdakpo dak clearly. Bang sitame dak Bharat means lalo. Bharat means India. Si first of all la, dak abangke Bharat pusi bipo aphrang along abangke. Hindi pen toklo te. Si English pen abangke, te India pusi bipo first along abangke. Lasi dak constitution context sitame latum toklaplo. First articles 1 along si dolo. Then itum a constitution along sitame langlo dak sitame dak front page along tok abangke Constitution of India pusi tok. Lasi Hindi pen langdam dak dak Bharat pusi tok aphrang along sitame pangcheng abangke. Lasi English pen pulote India, laso si tok Constitution of India pusi tok. Pilo itum kachinidam ke ladak ko-an ne mane aphrang aphrang kachedan atum, latum si amen kebi tekanglo. Si Bharat means Bharat lapen India pusitame. Si Bharat India pusitame latum husum si amen bi tekangdetlo, ekta vet aphan si pudamlo, duita pen pusitame. Constitution's Articles 52, Presidents of India. Article 63, Vice Presidents of India. Articles 124, Supreme Court of India, Chief Justice of India. Itum jongsi la pangcheng thubom lang pute ako dopik lang si tokta. Constitution's handbook along si itum research kuri long pulote ladak ketok damcheng ya front page along sitame Constitutions of India si tok dak ta. India pu amen pusitame ladak 900 si pine abaran ketok. Lasi laso amen sitame dak itum India along sitame ajak organizations atum pine an form lo. Elections Commissions of India, India Penal Code, Indian Army, Indian Navy, Indian Air Force, Indian Railways, Reserve Bank of India, Indian Administrative Services, Indian Institute of Technology, Coal India Limited, Steel India Limited, Steel India Authority Limited. First of all, form sitame Indian Space Research Organization si form lo. Si first of all India pu amen abangke nohok organization along ta latum chipilap, dolaplo. Passport along pusitame chelang pusitame dak India pen toi abangke Republic of India si toi. Thak kopilo tok Bharat Gan Rajya si tok. So petar ma non abangke clear lap nangpo lasi English pen tok pulote India pulo, lasi Hindi pen tok pulote Bharat. Duita amen isi vera a country along sitame itum amen ke-ir labangke isi mane manghu me alam kali, lake lason compare damte lake hang me, lasi pen lasi son abangke hang nang me, lasi penang country atum sitame latum ta mena mena chehang pen dodo. Lasi itum la China along, itum adung la China along sitame ladak abangke penang hang sitame dak China pusi hanglo, lapen kaprek kaprek country atum sitame China pusi chiniyomlo, China pusi hanglo. Lapen exactly latum amena alam pen kachehang abangke China pu kali, Chongguo pusi chehang. Chongguo mane latum China pusi amen kachepilo. Chongguo pusitame latum best ketok apine kachekeng dam abangke China alam si chekeng damlo. Si Chongguo pusi latum China alam sitame chetok chepidetlo. Japan pusitame Japan me itum English pen sitame Japan pusi pulo, lapen kaprek pen sitame Japan pusi pulo. Lapen exactly amena atum chepu pulote Nippon pusi pulo. Lasi Japan amen pen Nippon, English pen toklo pulote, English pen tok Nippon pulote la Nippon pusi mo. Exactly amen abangke Nippon pusi namde, so amen Nippon pusi. Lasi latum exactly English alam pen ketok abangke la-an chekeng namde, lasi amena alam pen jongsi Japan alam pen tok pulote dak Nippon pusi amen latum tokdam pulote chekeng petlo. Lasi exactly lasi lason bikoklo. Sitame Bharat ta BHARAT pusitame itum Bharat pusi tokpo, si ajahak atum pronunciation thekthe atum abangke Bharat pusi pupo. Lasi lason thak pulote, lasi foreigner atum abangke itum Bharat pu adim along kosonsi pronunciation po. Lasi lalo main problem abangke. Lasi koson mane kachepaduk atum seme amen ketok lalo, Bharat mane Hindi pensi use ponpo lapen India lake isi English pensi use ponpo. Lasi la duita alam jongsi itum example en te penang adin kevang detpo ladak pirthe along seme. Amen abang ke ladak Germany pu seme Germany aphan ke English pen Germany pusi pulo bonseme amen alam pen abang ke Germany pu abang pudamdetlo. Ketok ke Federal Republic of Germany pusi ketok. Bonseme ilitum Germany pen tok abang ke Bundesrepublik of Germany pusi. Bundesrepublik Deutschland pusi ilitum abang ketok. Lason thaksi itum India along passport along seme toklo, bere India, Republic of India pusi toklo, lapen athak abang ke Bharat Gan Rajya pusi toklo. Gan Rajya atum toklo pu abang ke. Penang atum abang lilo, amen, bonseme Bharat lapen India pu amen mane problem ave, meyok seme Bharat atum hangme lapen India seme hangme, lasi Bharat India pu seme hangme, meyok. Amen pen seme itum ko-an ne proud che-feel to pen, lasi laso amen India pu amen ko-an ne country atum seme itum aphan chinilo India pulo. Lasi laso amen ko-an ne kachepaduk pen la freedom fighter along lasi laso India pu amen larphit ये इंडिया शब्द एक अंग्रेजों के द्वारा दी हुई हमारे लिए गाली है, इसलिए इंडिया शब्द जाना। La isi laso India amen lake isi kangton amen te kosonlo ke. Lo kan tham me, men dak exactly the alliance ke form la politicians atum, opposition party atum isi India pu amen che-form det alliance lasi. Laso India pu che-form ajoine si latum abang ke India pu amen along Bharat pusi amen kelari pusi latum non abang ke decision jin det do. Lasi main a-problem abang lalo. Mane India mane Bharat pu kelardeng abang ke laso alliance kebonai India pu la opposition party atum kebonai ajoine si ladak India pu nangpet Bharat pu abang lalo. Nangtum ne channel along ke views komhek lang lapen jongsi nangtum laso video full line pulote part 2 anpo lapen ke main full informations lo, exactly kosonsi India ke-form cheng sa seme lalo, isi la Indus Valley, ladak lang alangroi pensi che-form lo. Pu seme exactly full details abang ke ne next part 2 along si thanpo. Lapen non aim abang dak 10 likes sample lo pen part 2 anpo, 10 likes lapen ke subscribe tha, 10 likes jongsi lelo te part 2 anpo next video lake pura full a-video si man. Si kardom, mo kaprek a-video chetong nang.